IPFT ni অবদান जों दिनै हुकुमाव जों जमा थांनाय न आबोनो गारिबो एडिसि आमसानि जे इलेक्शन ना थुइ दङ आ जागा दिनै कायसाफोरा भोट जाते मागलाता थांदों जों नंनि आमसानिबो खरसा एमडिसि रहलानानै जाते दिनै भारतनि संबिधाननि जे कथबानो सावै दिनै दफानि जे हामख्राय कर्म सायमानानि बागै जों डिस्ट्रिक्ट काउन्सिलर नंनि आमसानि borok maro hornai aboni baginaro kamke samungkadi tabukte haino tongani joralia tabuk election sapai phaika jotona pakri khawi sang khawi nongkhorbai sini sing topana phemane bagai distrikangni chomayo IPFT je sokone edisio tudananai ini IPFT ni Sulaibari division committee ni anggai sekdaro hati wasine kaisa যোগদান সভা উঠা আর যোগদান সভা বসিনে বাংলা পলিটিক্যাল পার্টি আইকাবা সিনে ন্যাশনাল পলিটিক্যাল পার্টি বে করুমজাক সিনে বাংলা তিব্রা সাপুটা আইকাবা লিডার্স তংনাইল সিনে IPFT পার্টি নি বানা তলবা তিনে আই যোগদান খাইকে যাওয়ার একদল হাতিব প্রায় 47 ফ্যামিলি প্রায় 111 ভোটার টোটাল CPIM Congress তাই বিজেপি নে হংগৈ তিনে সিনে পার্টি নে বানা তলব জয়েন খাইকা খাখায়ো শুরু দেবজারু সিমিয়া সারা ত্রিপুরা হাসতে গলাঙ্গৈ ত্রিপুরা সারা অমন দাবুবান সকা IPFT নে বানানে বিসিংতিयै একেবারে ত্রিপুরা নে সমানে বিসিংতি সারা ত্রিপুরা হাসতে নে ত্রিপুরা সারা নে লাইভ মানো एक थांगै नारनानै बागै लामा गैखा आबनो वान सगै दिनै गोबां सारा त्रिपुरा हासते गोनांगै सिने IPFT बाना तलाव फाइ दङ आबनो बागै दिनै हाय जराव 25 तारिख फेब्रुवारी 2020 दिनै आरो देवदारुआव बाहायनो जयन खायगा आयंगल सिने फिर चंद्र बाजार हेगाबा राजापुर एरियानि बिसिङाव बाहायनो प्राय 49 फेमिली 151 voters ini sini survey berkembang jama tiene yang baik kaya join kaya oma hai kaya sarat di pelawan tiene join dari tunggu belaikena hambai tripuri khorang nai tongnai takukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ke daktino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a belo click khlai re click khlai re rekha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakeno hambai nai tongdi